Aw. Daytoy iti uong kakabsat nga fresh, very fresh kakabsat. Daytoy iti iyawid ko itata kakabsat. So ano iti naalad nga uong kadagi jay kinom kumanan. So mga laki iti sagpaw na nga gulay. So andad to'y dagiti kun kunata yung tarakon nga dati nga pakpakan kakabsat. Tubo lang kita kumanan data brother. Dadakkel manan dagiti tarakon men. Pawan, okay. Napakandagay man kakabsat. Naud-uli at nga ng pakanan. Oh yes. Dito kambing. So, agiyawi lakto na ito eh. Naklamangala iti sagpaw na. Tay nga bigat. Ket adamot may nga sa pukit gudwa nga balatong iti na harvest me. Ket itata ibilag min tumadamdama datoyen sa amin to saksakin manen inton alauna iti malem. Tapnon iti kas tamar saap taalain mi manen dagiti bukil nan. Okay. Kakabsat kata agpakas je kami takitain mi manen dagiti salapi mi. Salapi dagiti mais mi nga white corn. Sige. Tanta barbarin no damaalata nga nagtubo nga uong dita. Napintas pa dayta ko Dayti kung kunata yung kalkalunay ket adagan binipisyo dayti kung kunata yung ramot. Oy, kung kunada iti. Aje ramot na gayam dayta, mabalin tayo nga angren gayam nga agas iti UTI ken kastamot nga pang pababa iti dara iti may nga tao inormal na no kakabsat. So dagita kakabsat nga benepisyo iti kun kunata yung kalkalunay. Sat kulkulasay. Dato iti the best nga masida. Kulkulasay amuyo datoy. Da kayo pa nga nakapadpatas dagitoy nga kulkulasay. Iso iti combination na dayta iti balatong. Ayan. Kitain yun. Kulkulasay bakahan nyo pa ang mga masida dagitoy kakabsat. Datoy ay basta katubo lang kalaan nyo. Ati nga miniti iso dati kapakner iti data kung kunata yung kalkalunay. Kalkalunay. Ket dati mat dagi kalkalunay nga ramot-ramotan nga kunada. Nabisbisa pay datoy ramot na ngem kaysa datoy bulong na nga kung kunada. Aya. Daytoy. Sige. Tata sumrerak dito yan. Ayan iti mulak nga white corn nga mais. Opo. Dandani tayon. Aglintan kakabsat ken gayam. Dandanin mga gingga na siguro ti ko ati brother 24 atoy. Sige, 20. November mabalinin. Ket da kayo. Mabalin mo garot nga yaw awis kadagitay audience tayo wenno dagitay buybuya iti channel ni Brother Benny. Pugpug tayo ken agling tatayo. Wen kosto dayo ko ng brother tanay saok met idin ide damo ta nga nagharvest ti balatong gaputa dandani maapitain ken malintakin matunaw kada kayo amin nga farmers man wanuhaan welcome kayo dito ayan iti kakungkumanan mi nga aglinta iti white corn nga mais. Okay. Pinaka the best datoy. Daytati kung kunata yung ibagati apo nga share your blessings. Adu dagijay blessings no sika iti mangted. Okay, nalawa dato yung mga 8,000 iti Ariana. Okay. Surok garod nga 3/4. Ket halimbawa dati laeng 5 nga batog data hanga kaya nga panintis nga pulong nga tao datan. Ay wen, asidag gamin sa kadadakkel mo't dayti bunga na. Makita mo so masapol garod iti kung kunata yung share your blessing tapno kastaket DJ mangted isuti nagasgasat. DJ mauawat ay ke anusan tayo nga mauawat at siyempre di mangted iso iti adadot ti blessings na. So mabalin min iti agaw awit kakabsat nakaburas kami moten. Kaya nakanat natin kami moten kadagiti kung kunata yung uong wenno bathroom. So thank you very much kadagay amin ay tinakabsat. God bless and thank you, another thank you kabsat ken gayam.